ka design ki riam ya tho baya pher ka wei na ka wepat tang na wets ham maulai moro shillong Tunya kami kimat dekat pedang syua ki Khubor na Kylleng ke Jylla. Kidikot jeng hanyotrap Integrated Theatre Organization rengkat ke jeng trelang kidikot ke seng samlash nang mau kerwan haga step perngap kalai trip Jylliew araja pusau haga por hanyo bijemen stem kila yo bat ye we urang ba yau bala suba bodi usnar no khayu drop hapo pasnang mau kerwan yau bala tip kerteng ku crowbok namlen. Nak kemen jong crowbok baju khot sen do upel yau liok kurup yau drop badi kithernya injek ki bampat pendon kam. Haga jeng keran bagi Pyrthei Khubor kidang ilam ke hitu kila thu ba kila bud din ba la bun mana ya kaya kayeng jong crowbong hadin bagi yo jeng tip bodai we ni kisnar khayi drong. Kila thu ru ba haga ni kesngi shaban yo kem ya u kila bud din na do kapor saw bejemen stem hadin bali yo jeng tip bola mi na yeng menet bo ya u drong dai na mar ke jeng shalak ba jeng start bud ke jong u ban kiliang kali ke we hadin ke we pan omshim la yo satya ban badi u ha kapor ke babiang. Nak kaliang jong keseng kala IT no yu crowbok syakador bash nang mau kerwan bantian bishar ya u padhading kini la rai ban pha yu u sha jaka ajing sumar kana bun lat no negini kamsni ke bo Jylliew baro shkata Uwai pangmi di rembai bat kapakal di lingkei kila long ki champion of champions hakajing kop ya kon kiti kablatip kom ka open Meghalaya arm wrestling and para arm wrestling championship araja pusau belapenya dek Meghalaya arm wrestling association ringkat kajing trelang bat kamalki sports club bat ka trelang welfare society kablalong hamalki indoor stadium klishnong hakshitrik Jylliew araja pusau President jong school managing committee Kasinat Higher Secondary School Shillong ulakin tu yaki kena pulih jong school kibla pas yaki examen SSLC but HSSLC bakim day satya ban syuab kemi lenti tang nag reservation policy haba ki angnur ban peteng yaki jing pulih ki basyajrong ndai kom ki kena school kibla pas bah ki examen ki deiru ban nang ya kunting e syu yaki examen yakini Reverend Khongwer ulakin tu yaki kena pulih jong kani ke school haba keren kumukong san haga jing pen buram daga school yaki shispa do prangot ki kena pulih jong Kasinat Higher Secondary School Shillong bakin thup yaki hinyo punyongot na HSSLC art stream art pungot na commerce stream bat hinyo puwengot ki bapa si examen matric Deputy Commissioner Jong Ribhoi District Arpit Upadhyay hakalai trip Jylliew araja pusau lalum na kejingalang ya baro kinong mikmat jong giseng san Pyrthei kibran hathem Ribhoi chisngi shwa ka sngi nyovot panyakren na kabenta ban penne ya ka suk san bat ban ommi kunu ka huri hura ha ka sngi nyovot ka ban salong ha ka sau trip Jylliew araja pusau Ka overseas nursing job fair ka balong house nam arajar pulai kalong ka bajom hadin ba punyongut ki samlakan thei ki ba pule nursing nakani ka Jylla Meghalaya kila shajiet ban sedangno ya ka lentiyat ka bathmai nak benta banetre syagari Japan hadin ba kila pendap ya ka jing syahikai Menteri Rangba ke Jylla konrak ke sangma ulalit banyak kenduk kerpang yaki arut ke samla kenthei ki beradan syari Japan ban syakri kumkinas haka Kobe Kaisei Hospital Kobe Japan. Kini ki arut gidek belatip kerteng kum ka samla lai kermen kadosau bat ka samla jenis shaling do. Kiran hadu ar punyongut ki samla kenthei ki bela pendrung kerteng hapo akan navis nak benta ka language training ba cultural immersion ha Bengaluru. Nakini arpusan ngut kila pas ke N4 pada ke N5 examination tangah kesin banding kong bat kila yo pediang ru ya jeng terwarung kam hadu ka sawu kinas kila sya thungkam ha hospital repair jongkari Singapore ling baki agency repair bat kin sayo bandrung kam ha lai benai Halor kenegara jong sarkar MDA dalam khamat dukan rak kongkal sangma kumu Menteri Rangba ke Jylla baroki college hibran ha ke Jylla kin hapno hapo kajitho jong school ba Williamson Sangma Technical University kabran hari lum garo kabati CTV kala persang ban tuat jimut nakiru syampang hakaliang kepuli putih hakba ngilayo banyakran but way ni kinong hikai jong school ba Northeastern Hills University Professor Sumarbin Umdor naga Department of Economics ubala keren syai halo kini ka benta ba sarkar kamla ban penbori college kibla penya dekiru shimet lani kitu kibla penya dekikin hunyam jong ki balang repair hendrai kala ban pendrung tangi college sarkar hak Williamson Sangma Technical University
Da gajing terang bandat dingkong ya ujung di besniu ubalas dang ban su thiet bha hapo kadong kathan kata udrongs UMLA ke mau kerwat uba renek tan ling dot tongkhar ulalum ya gajing alang ya bero kiri rangba bakentop ya ki rangba shnang per usim ka maharam pa im nyandros im yong UMDC ke mau kerwat uba karne so shang uba Robert Jun kharjarin ubade unong ya sat an kentop ya ki seng long kemi ki seng samla shnong ki seng bhalang ki bidan hapo Southwest Khasi Hills District kumjuru kikin huan balang lembat kiri rangba jong kadong kathan Hagan ngesengi ke Jylliew Jylliew arajar pusau la shimru ya karai ba kan lebu da ka jingtho akhmat ka sarkar kan bu no ya ka jaga ajing sumar kum ka rehab center bat kiwe de ki jinan kam hapo ka district na ka benta kilat jing sumar ya ki belangam ha utrap Uno yalam jaga Khasi Student Union usamlan lambok star marngar ulong bakaseng kam kwa shu bandang yo ibyang ya ke jingmi kendrom kendram kumalaja husnam arajarsan na ke isu embos hadin basamenta ke kenti ke sarkar Meghalaya Democratic Alliance kala patha sendat klem dia selok lagi nang penyat jogi college kibdan harilum Khasi bat jantia ban pha penyeso bat ke Williamson Sangma State University ke badan hatura mentapat tungi kimi Khubor na kelengkeri Menteri Rangba jong ke Arunachal Pradesh Upema Khandu ula resigno como Menteri Rangba hadin bagi BJP kala job keput haganik election governmenta. Kini gede gesien ke balai bagi BJP ke niok banbat deka bor sinshar ha Arunachal Pradesh. Upema Khandu harin kat berok ke Menteri Sarkar kala resign dot kena banyok thauno da ke sarkar batemai. Kini gede ru gesien ke basau yu Khandu banjob yek election assembly. Katulong Khubor naga BJP kala itu bau Upema Khandu unyai biteng banbat biang kubu Menteri Rangba jong ke Arunachal Pradesh haka sarkar batemai. Ulat ke Jylla Telangana UCP Radhakrishnan ula Pyrthei ya kalama India haka sngi baka Telangana karakhi ya ke jingyo Jylla jongka ni ka Telangana formation di. Kini gede ke jingrakhi ya ke jingdap shi postnam jong ke Jylla Telangana. Hakani ke jing rakhi lawan banyashim bentah da bero ki he sarkar barki officer rangba jongkani ke Jylla. Menteri rangba ke Delhi Arvind Kejriwal ulait pendam no yaladi hadin balakut no ke jingyo jamin jong Kejriwal ulait pendam yaladi hati harjil berundang hab bentok kit biang sasan sengi. No yalam jangka Sikkim Krantikari Morsha Uprim Singh Tamang ulalait ya kendu yulat na kabentaban PNI ya ke jimbun pat bo antha ya ke sarkar wa thamai ha Sikkim. Tamang ulai kun Artli constituency berujab bero Artli kalau ujang uru ke Krishna Kumari kelajab haknik election bamenta. Kylleng persya ha Sikkim ke job tangkuai ke constituency. Menteri Rangba do keri Narendra Modi ula syong jingalang hak sengi ublei haying sa jong benlum jing khen ke jing syakta jong Jylla ba per na ke jing kruit ke cyclone Remal hading ke jingalang ula ong baga sarkar pedeng kan pha ke jing arab syakitu ke Jylla ki bla syak linshop hak cyclone Remal la pentip syu Modi ke jing julor bat ke jing abriu hak than syate lamingi kum Mizoram Assam Manipur Meghalaya bat Tripura Ka Bharatiya Janata Party lani ke BJP kelajab keput hak election sying darbar thawan jang Jylla Arunachal Pradesh. Nakin Pyrthei constituency ke BJP kelajab haduk sapun rungut ke MLA, ke NPP ke Buan Baar kelajab sangut ke MLA, ke NCP laingun, ke PPA arngut ke Kertong Shimet ke job laingun, bat ke Seng Kongres Pat ke job Tang Marwai. Haknik election assembly shiphomo ki kertong ke BJP kelajab lupa ya ke election namar ba omshim ladan bayakun persya yaki. Hasikkim pan ke badan laipu Artli constituency ke Sikkim Krantikari Morsha kelajab keput hadu laipu wengut ke MLA kat bai ke Wei constituency pan lajab da ke Sikkim Democratic Front. Kiu pa kiseng kum ke BJP ba ke Seng Kongres kim job tang ke Wei constituency ru. Ke election sying darbar thawan yang kita ke Jylla kalong haka khandai trek uyayong kat baga junyo vote pan kalong haka artrek Jylliew. No yalam nyam jong kinong Tibet Dalai Lama ulalet ban syak sumar sya United States na kabenta shi benaikin thi. Kini gede kabaningkong bo Dalai Lama unet syabar ri hadinga klam COVID. Mentapat tunya phashi Khubor na Kylleng ke Pyrthei. Kedarun kishipai jeng seng le no na Iran kilayap haga jeng terbom ke Israel haga shteng senya jeng sengi ublei hanong ba Aleppo jeng ke Syria. Kishipai ke Syria kapintikna ba ke Israel la terbom hasor heyan ke jaka badan syakathan lam setni jeng ke Aleppo ke badai ke jaka bajia lenti kile no.
Ke National Electoral Institute jong ke Mexico kelapen mena bagi Claudia Sheinbaum ke kertong jong ke seng ke badan Kylleng sencar ke Morena Party kelajap bagi election president ha Mexico. Ke Sheinbaum kelayo jan kot 20% ke bot. Kedai ke kentei bening kong ban syakjit kong ke presiden jong ke Mexico. Ke Maldives kelawan ra ia ke ain temai badam syakshu ikinong Israel bikin wandrung hapuak keri Maldives. Ke Maldives kelapen mi ia kini kejing penbena hadin balawai kejing alang cuma kenhun menteri sarkar. Kedau bakam syakshu ikinong Israel ban wandrung keri namar kejing ai beteng ke Israel ban hiar thma ikinong Palestine ha Gaza. Ke Maldives kedai keri ke bakring bhai ikinong wan jungok kai na Kylleng ke Pyrthei. Hakich snem kidan kumba million ngut kibrio kiba na bari kiba wan she Maldives bat kumba kasan hajar ngut naki kidai kinong Israel. Kahala Thomas Dotter kela job yak election president ha Iceland. Kini kedai kesin ke beningkong ba kejingwan poi kinong tap vote ha Iceland kan poi syakah nyukupra poin prapulai persen. Ka Thomas Dotter kela tam keput yak iwepat ki kertong kan syimti kung ke presiden ha kishiterik unailar menta usnem. Kidan borok khot kat alno i kertong ki balai kon yak election president ha Iceland. Keseng kelebat di kebos sensyar haduk lai post 6 tam ha South Africa ka African National Congress kela syakrem ha ke election ha ketei keri. Ka ANC kela job tang shispa sandu kendai ngut naki South Park teli ki constituency. Ka Democratic Alliance ke job prapu nyongut keseng u Jacob Zuma u presiden berim ke Konto wi Seswe Party ni ke bagi khot lingkot ke MK ke job tang sanbu prangut bal ke economic freedom fighter pat kebayalam du Julius Malema ke job lai kendai ngut. Kebatam ya kene la job lagi seng ki bakamret. Ki seng san Pyrthei per kidang dan hapedeng ke jengkran na ke bentau sarkar. Ke North Korea kelapen herbiang Sha South Korea sa kumban Drew Spartli ki belun bekit ki jabo Japan. Hakini ke sin ke menta ke North Korea kela tap daki tedong secret ki kot jot bagi plastik. Kini ke sin ke baar bagi North Korea ke penher daki belun ki jabo Sha South Korea kamen shwa kela penher kumba arspa andro potli AA ki belun ki bekit daki bateri belas new bat ki wepat ki jabo. Kita kilong ki Khubor hakimat kimat kuble.